Айар.ру интернет-маҕаһыын дьиэтин тахсыбакка сахалыы кинигэлэри, сувенирдары тылаһарга олус табыгастаах. Улуустарга почта нөҥүө тиэрдэн биэрэбит. Айар.ру сайтка киирэн сиһилии билсиҥ. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ эһиги Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов эһигинниин бииргэ буолабын. Доҕоттор, бүгүн халандаарбытыгар 2025 сыл тохсунньу 18 күнэ. Бу туох да хатылааһын биэрии буолбатах. Бүгүн биһиги быһа эфиргэ олоробут. Онон дьэ бары дьиэ кэргэнинэн бүттүүн күөх экраҥҥыт иннигэр кэлэн олоруҥ. Итиэннэ блокноккутун дуу, тэтэрээккитин дуу, харандааскытын, ручкаҕытын эмиэ бэлэмнэнин, сөбүлээбит ыйытыыларгытын бэйэҕитигэр бэлиэтэниэххитин сөп. Оттон этэргэ дылы, Саҥа дьыл бырааһынньыктара олус үчүгэйдик аастылар. Уонна оттон дьэ кыһыммыт бүтэһик кириһиэнньэ тымныылара хааллылар. Ол кэннэ оттон дьэ биһиги этэргэ дылы сэмээр кыра-кыралаан саас кэлэрин күүтүөхпүт. Онон дьэ барыгытыгар ааттаах үчүгэй настроениены баҕарабын. Оттон биһиги биэриибит саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан Айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Айар кинигэ кыһата олус элбэх кинигэни бэчээттээн таһаарар, итиэннэ бэлэхтэри дьиэҕэ-уокка туһалаах маллары-халлары барытын атыылыыр. Онон дьэ айар лааппыларыттан бэйэҕит сөбүлүүр кинигэлэргитин, итиэннэ бэлэхтэргитин атыылаһыҥ диэн сүбэлиибит. Сөп дьэ доҕоттор. Оттон бүгүҥҥү бу биһиги бу саҥа ылбыт бастакы кыттааччылара дьэ көрөҥҥүт үөрүөххүт. Ол курдук олох ааспыт сырыыга бэрт кыранан, саамай бүтэһик ыйытыыга эрэ сыыһан кэбиһэннэр, дьэ манна республика дьоно барыта айманан, аараттан миигин бэйэбин да мөҕөн, хайда эмэ гынан көмөлөһүөххүн да дииллэр. Хайдах оннук гыныахпыный? Дьэрэ эһиги сөбүлүүр кыттааччыларгытын дьэ бүгүн дьэ бу бырааһынньык кэнниттэн аҕаллыбыт. Ол курдук дьэрэ Иван Николаевич Адамов. Вот. Сөп дьэ уонна кини атаһа доҕоро Егор Иванович Петров. Дьэ буолаттар. Үсүсэ түгүл үүммүт саҥа сылынан эҕэрдэ буолуохтун. Оннук. Аха, дьэ кытта кэллигит. Мин оттон хааччаха диэн мин кыһыл көмүс мэтээли аҕаллым. Баҕар кыһырга табыллыа диэн. А? Хайдахый настройгут хайдаҕай? Настрой үчүгэй. Үчүгэй. Дьэ, кэпсээ эрэ, пожалуйста, Егор Иванович. Эйиэхэ хайда эрийдилэр, эриэн соһуттулар диэтин да? Бэҕэһээ эриэн соһуту. Өссө бэҕэһээ диэ, тыый. Отон буолбат иҥ курдук эппиттэрэ. Аха. Выпуска бараллар үһүгүн. Онтон Рославец буолан башы ол туһунан умнан бараһыртах. Эриэннэр соһутан. Ууга уокка түһэрдилэр. Ууга уокка түһэрэн. Аха. Сөп. Онуоха Иван Николаевич тута сөбүлэстэ да? Кини сразу сөбүлэстэ. О, дьэ үчүгэй эбит. Сразу Уолаттар үчүгэйдэр эбит. Дьэ үчүгэй. Ааспыт сирин кэннэ то хайдах туох хайдах маннык хомойуу санаа хаалбыта дуу эбэтэр ото оонньуу ата оонньуу дии санаабыт. Оннук оонньуу ата оонньуу буолла дии. Аха. Уонна уосайынан Сэбиэскэй оскуола наһаа куһаҕана битти, куһаҕана суоҕа битти санаабытым мин. Ок. Онно диэн түмүккэ батта. Элбэх дьон онно сөбүлэспит, сөбүлэһэр буолуохтаах. Онон дьэ эһиэхэ бүгүн даҕаны эмиэ көрөөччүлэрбит дьэ ыалдьар буолуохтаахтар. Аха, оннуттан этэбин дьэ, өссө эрдэ эрэппиккит эбитэ буоллар, дьэ мин эһигини олох эрдэттэн дьэ нэдиэлэни быһа олох анонстуом рекламалыым этэ буоллаҕа дии. Хэп, онон бу хоруйан дьоло ким да билбэтин диэн кэллигитчи. Сөп ол гынан бүгүн көрөн соһуйбуттара буолуо. Дьэ доҕоттор, өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит өркөн өй оонньуубутун саҕалыыбыт уонна биһиги де кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Егор Иванович уонна Иван Николаевич оттон оонньуубут туга быраабылата уларыйбат. Эптэ. Этэргэ биэс чэпчэки ыйытыы баар, биэс орто ыйытыы баар уонна биэс уустук ыйытыы баар. Сөп, онон биллэрин курдук биһиги чэпчэки ыйытыылартан боруонса мэтээлтэ хааллыыбыт. Аха, арыыда эрчиллэ таарыйа. Ол гынан баран. Кэнники кэмҥэ били сыана да үрдээн диэбит курдук, аха, боруонса мэтээллэрбит эмиэ ыараабыттар ыйытыылара. Онон чэрэ ыйытыыбыт маннык бастакы ыйытыыбыт. Нуучча итэҕэлинэн кириһиэнньэҕэ тугу гыналларый? Хороводтууллар, кутаа уот устаналлар, ойбоҥҥо умсаллар, аһаабаттар бодьахай. Олох кытаанах пост баҕар буолуо. Ойбоҥҥо усталлар, умсаллар. Иван Николаевич сөбүлэһэҕин дуу? Сөбүлэһэн отто ити кута уоту Ивану Купала диэҥҥэ саналлар. Пасха аһаабаттар, Христос воскрес диэн хаас ханныгар бараһаньга хоруоттуллар. Чевадзе. Сөп, чэ, онон эһиги бүтэһиктээх хоруйгут. Ойбоҥҥум саллар. Ойбоҥҥум саллар. Ити хас сыыһылаҕа? Бу Ата бу отура Отура хаҕаланар. Отура хаҕаланар дии. Тохсунньу уон тохсус күн. Уон тохсус күнэ. Бэҕэһээ эппиттэрэ дии, тоҕуннаҕыннара күөх хонугу оҥоро дьыла дии. Ээ, дьэ баар дии. Сөп, онон ойбоҥҥо умсаллар диэни ыллыбыт уонна дьэ көрүөххэйиҥ сөп туу сыыһа да күндү күрээччилэрбит. Дьэ, үчүгэйдик хаҕалаатыбыт. Онон үчүгэйдик түмүктүүр инибит диэх буоллаҕа дии. Дьэ, онон биһиги эмиэ бу иһин биир кириһиэнньэ күнэ холобур иһин биир туохха киирсэр буоллаҕай хаҥа дьыл бырааһынньыктарын бүтэһиктээх түһүмэҕэ буолар буолуо. Онон иһин биир итиниэхэ биһиги эҕэрдэлиэххэйиҥ туһааннаах дьону, холобур ким эрэ эмиэ умса бараары сылдьара буолуо, онон хэрэнээриҥ, саха дьоно бэйэҕитин харыстанаарыҥ, сөп сөп дьэрэ. Салгыы иккис ыйытыыга киирэбит. Холуодаҕа хас хаарты баарый? Холуодаҕа хас хаарты баарый? 24, 36, 48, биэһин. Тинтигэр ити ханнык оонньууга оонньуугунан хааттах саны олорор эрэ. Ол гынан обычный хааттыга ити атыга 36 хааттаҕа. Алтаҕа. Классическай хаартыга 36 дии. Хайдах да хатаан кыайан эһигини буккуйбат эбиппин дии чоҕуна. Буккуйа да хатаабат эбиппин дии. Ох. Ох буолла. Сөп 36. Сөп. Чэ 36 диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайыҥ. Холуодаҕа хас хаарты баарый? Убайдар 36 дииллэр, ырааһата хаартылыылларын сөбүлүүллэр быһыылаах. Көрүөххэ. Оп, сей, ол үчүгэй. Биир хаарты оонньуутун оонньооччу туһуохту. Э урут та мээлэ биһилээги оонньуур буоллар. Ээ хуох. Сөп, дьэрэ. Билигин салгыы үһүс ыйытыыга кэлэбит. Үһүс ыйытыыбыт была маннык. Саһан сытан бултуурга аналлаах отунан-маһынан оҥоһуллубут тутууну туох диэн ааттыылларый? Дьэрэ үүтээн, дугда, булуус, хаппахчы. Дугда кустуктар буола кой билэр. Тоҕо күлэҕит Иван Николаевич, э? Хаппахчы диэн кыыс аһырайдыр эбит. Үүтээн диэн бучуттар олоройдор дьиэлэрэ буолла дии. Улус тем отто ону муна хаанар сахалар морозилкалар буолла. Буолаллаҕа дии дии. Хайда маннык ыйытыыны биэрэҕиний дии. Бу дугда диэн араастан аатылар дурда да дииллэр чайхакка да дииллэр. Аа бу бу бу. Сөп сөп онон дьэ эһиги хоруйгут дугда. Дугда. Дугда диэн ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Сөп ту сыыһа дуу. Саамай сөп. Оттон эһиги оттон бэйэҕит дугданы оҥостон оҥостон эмиэ кэллэххит А кустуур хаҕана. Эдэр һыйдьа. Ту битер дугдата хо көннөрө хаалдыр итиит. Ээ, вот дурда оҥостор буоллан. Урут урут отто хайаан да оҥостор буоллан. Урут ити билигин оҥостубат буолбуттар дии. Та халаан анныгар олоролор уонна үксүн күөрэт. Ол оннугар мончук бөҕөтө буолбуттар. Туохту үрдээх. Ди. Чэ, бунуттан бу биһиги билигин эдэр оҕолорго диэммит те эмиэ баҕар бу ыйытыыны көрөннөр бу тыллары иһин быһаарыахтара диэммит таайтардыбыт. Булуус диэни, хаппахчы диэни тоһоро хорохтор билбэттэрэ да буолуо эдэр оҕолор. Бу төрдүс ыйытыыга киирдибит аргаайдык. Доруобуйа тупсарын туһугар икки тайахтаах хаамыы хантан кэлбитэй? Дьэрэ, оннук көрбүккүт икки тайахтаах хаама сылдьалларын. Австралия, Азия, Скандинавия, Африка. Дьэрэ, Егор Иванович, Оччотугар эн хоруйуҥ? Скандинавия. Скандинавия. Тоҕо Скандинавия диэн? Эн бэйэҥ? Скандинавия онно хайаҕа хайаҕа били тахаллыгар торуоскалаах сылдьаллар эбит. Онтон тайахтар ити спорт көрүҥэ буолла. Ону икки тайахтаах. Икки тайахтаах хайаҕа сылдьар. Онтон саҕаламмыт. Отен бэйэн оннук хаамааччыгын дуу? Хааман. Оттоннук кэллэ дии. Тайахтаах. Оннук хаама. Туһалыыр? Туһата баһаам булла. Туһата баһаам да. Хүбэлиэххин да сөптөн, ноо көрөөччүлэргэ. Төһөнү баҕара сөбүлиэхпин сөп. Ону хайаан да бу аҕам хаастаах дьон дуу эбэтэр эдэр дьон эмиэ хаамыахтарын сөп дуо? Эдэр да дьонно хаамыахтарын сөп буолла. Ол гынан Оттон да холобур саас иһин халтарыйан иһин охтубат наадатыгар вообще оннугуна сылдьыахха быһыылаах. А өссө үчүгэй. Төһөлөөх киһи тыраабалларый охтон. Өттүктөрү тоһуппут киһи баһаам буолла. Ото Иван Николаевич эн хаампаккын да? Мин торуоскатыга хаамабын. Оттон Егор Иванович даҕаны эмиэ торуоскатыга хаамар гына кини анал дьарыктанар буоллаҕа. Эн оннук дьарыктаныахха баҕарбаккын. Оо, мин таах хаамабын. Суох, бу киһи түөсөдүр үс буолла уже. Ээ. Күрэхтэһэллэр игин да? Эн дьарыктыыгын да? Оо, мин бэйэлэрэ хаамаллар. Стадион юность хаамабыт. Компаньоннар. Онно буолла быйыл туох арыйбыппыт. WhatsApp-ка стадион юность диэн. Онно уонтан тахха киһи баар. Бастаан бэйэ тэрийээччитэ мин онтон. Дигинэ. Идеятын этээччит. Сөп. Чээчи курдук, не диэн тураммыт доруобуйа тупсарын туһугар икки тайахтаах хаамыы хантан кэлбитэ диэҥҥэ эһиги дойдубут ханныгый? Скандинавия. Скандинавия диэ, эмиэ хоту дойдулартан, судаарыстыбалартан кэллэ Финляндия диэки булуон сөп. Онон дьэрэ Скандинавия диэни биһиги ыллыбыт, уна көрүөххэ сөп сыыһа дуо? Наһаа үчүгэй. Онон Егор Иванович бэккэ диэн таайдыҥ. Сөп эҕэрдэлиибит. Чэ, онуттан Билигин кэнники өссө биир ыйытыыга биэриэхпит эрэ иннинэ оттон өссө кыратык кэпсэтэ түһүөххэ. Хаҥа дьылгытын отто чүөбаты дьиэ кэргэнинэн көрүстүгүт. Көрсөн. Көрсөн. Аха. Туомит арида уратытык көрүстүүттү хүм биир урукку курдук. Барда биир сценарий. Туорутула булута барыта хим биир көсөр курдук көсөр булла. Ака дьонун быһытынан ол туох туоратында. Ол Телевизор көрдүгүт туһуохту? Телевизортан телевизортан рахсуга харахпыт ыйдыл көрдүк. Көрдүбүт дии. Ити телевизорга туох баар буола программана хака кeenин барды көрдүбүт. Э, хака кeenин бардын көрдүбүт. Тиген сири утуппакка hoddoотугут. Ол сеп. Сиили кэпсэтиэхпит күнү көрөшөбүт оттон билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Күнүгүрээчэби көрүө битэрээт өттүгэр угуйукпут бүтэ оҕуста. Сөбүнуттан дьэ бу тохтобулга барыахпыт эрэ иннигэр Иван Николаевич иннигинэн бу хаҥа дьылга дьэ биэриилэри хаха телевидениетин көрдүм ахан диэтин олох утуппакка хордоотугут диэтин. Тугу сөбүлээн көрдүн өссө? Ити кэнсиэрдэр музыкальный программалар наһаа үчүгэйдэр. Наһаа үчүгэйдэр. Тохто бииттэн биир талааннаахтар тахха тураллар. Дьэ, сөп. Уонна өссө эрэ марын билинэ туох чиэбиккини Кини кими? Кини кими? Вот, кини кими диэни көрдүн да? Эмиэ барыта көтүппэккэ көрөн. Тэҥҥэ оонньоон оттоку оттоку оонньообут туохтарга иһин бассыбытым. Аха. Бастакыларга били ис хоһоонун билбэт буолан Өйдөбөккө хаалбытым дии. Үчүгэй өйдөбөтөм, онтон иккискэ дуу, үһүскэ дуу Өйдөөт, иилэ Алат басыбытым. Ити камай кэнники оонньоочулуга итиннэ ыарахан вопростар эти Эмиэ ыарахан ыйтылар дии. Аа, дьэ холобур Нобелевский премия лауреаттара диэн диэбит. Ааха. Ол гына эмиэ бэйэҥ учуутал буолаҥгын сөбүлээтиҥ ити биэриини. Сөбүлээн, үчүгэй эбит. Аха. Үчүгэй эбит. Эмиэ киһи өйүн тургутар. Соны биле биһи кинигэҕэ хааһырбыт ыйын хааскаларынан билэр буолуоххут. Эдэрдэрин олох өбөтөх буолуоххут. Аннык. Ону ити көрөн мен Чаплины холобура эдэрин аҕа көрдө. Э, хоруйан көрдөрбө. Хантан билиэхпит Олох билбэккэ. Бинамнык торбутуктаах, уон котелоктаах эрэ диэн көрөр. Маннык бытыктаах, оннук котелоктаах диир буолаҕыт дии. Оннук дии. Тороскалаах. Бу пула дьэ кимнээх кырыһыбай эдэр Красавчик была, интеллигенттэр была бит. Оннук эбит. Дьэ, ити курдук. Дьэ, иннэ диэн тураммыт, анатабыт күндү күрээччилэрбитигэр биһиэхэ Егор Иванович Петров уонна Иван Николаевич Адамов кытталар оллор. Ааспыт сырыыга кинилэр биир ыйытыыга сыыһан кэбиһэннэр кыһыл көмүс мэтээли кыайан ылбатахтара. Онон дьэ бүгүн кытта олороллор. Билиҥҥи туругунан үчүгэй, көрдөрүү үчүгэй диэххэ наада. Үчүгэйдик баран эрэллэр, онуттан көмөлөрүн туһаммакка олороллор. Сөп, чэ, иннэ диэн тураммыт бронза мэтээл бүтэһик ыйытыытыгар киирэбит. Сөп. Болҕомтобут маннык диэн. Болҕойобут аха. Россияҕа Григорианскай халандаар хас сыллаахтан киирбитэй? Эрэ эһиннигитигэр сыллар 882, 1721, 1862, 1918. Дьэ бу сыллартан хайаларыгар Россияҕа Григорианскай халандаар киирбитэй? Библия ханнык халандаарга олоробут? Итинни ола быһаас баппын. Дьэрэ, оччотугар Егор Иванович. 18 сыллаахтан буолуохтаах. Тоҕо 18 сиэтиҥ? Олорон олорон баран. Тахты. Кэнники оҕус буолбут ээ. Кэнники тоҕус. Иван Николаевич. Саухан икки сылга ол календары Григорьевскай календарь туһунан өйдөрүгэр суох буллаҕа. Эс бастакы сыл бу эдэрдэр. Ото биһи билин ханна календарынан туһанабыт? Григорианскай Григорианскай ду, Юлианскай ду? Григорианскай календарга олорон. Да? Уонна эн санааҕар ол Григорианскайдара бу сүүрбэһис үйэҕэ 1918 сыллааҕа киирбитэ диэн. Оннук Онтон санааҕын Иван Николаевич олох сонно тута олох доҕоругар эрэммитэ батта е? Онуттан Егор Иванович Тоҕо оннук курдук өйдүүбүн. 18 сыллар. Ото бу туох сыллара тураллары быһыннигитигэр 812 халлаанта мээнэ ылан биэрбиппит тухайда. 1721 1862 862 сыллаахаттан итиннэ мэһаныахпар халандаар туһунан өйдөбүл суох буолуохтаах. Эптиэ. Тыһыынча сэттибис сүбү биттин иһин 1800 сыллаахтан итичин үөрэх иһин айдан астрология иһин ити арааны күн күн чаһыыларын иһин оҥоруу дэриэн онтон ыла халандар Баҕар баар буолуо сөп этэ ханныктар эрэ. Индиялар иһин киэннэрэ баар буолуо сөп буолла дии. Ол гынан баран дьэ ол Россия Григорианскай халандаары хаһан ылыммытай диэн кытта мин итиннэ кайан баһаарсыбаппын. Ол 1998 сыллаахха гражданскай сэрии үгэнэ буолла дии. Оннук буоллаҕай. Эптиэ. Ол онно буоллаҕына халандаар ылыныахтарын хатары логическай буолҕа Логический. Ол гынан баран ол наука эмиэ бара турбут буолуохтаах. Ол өттүнэ көрдөххө эмиэ оннук буолуон сөп эптиэ. Сөп биһиэхэ Иван Николаевич бэйэтин анаарыытын эттэ оттон онуоха атаһа доҕоро Егор Иванович Петров өр сылларга тутууга үлэлээбит киһи дьэ туох дьиҥиний? Это мен туох да вопроһу эппиэттээбэтэхпин эмиэ сүрүкэтэбэт. Ту көмөтө ылы. Көмөтө ылабыт ту. Дьэ уотта бэйэн этэн кэбисэт да ханнык. Ата мен мен санаабар 1918 сыллаахха буолбут. 1918 сыллаах. Уонна яхатын вариант суох. Атын вариант суох. Чача алабын. Оттон наһаа киһини куттаама. Оттон хайта бээ бээ Ылыахха. Дьэ. Тыынчы 918 сыл диэтиҥ. Мин санаабар оннук. Отон хайтар оннук өйдүүбүн оннук. Ылыахха чэ. Ыллыбыт. Ола манна да оло режиссерум олох ылыахха диэлэр. Хептонан дьэ ыллыбыт. Баһаалыста 1918 сыл. Көрүөххэ сөп тус сыыһа дуо? Молодец, молодец, Егор Иванович. Сөпкө таайдыҥ. Это 1918 сыллаахха биһиги Юлианскай халандаартан Григорианскай халандаарга көспүппүт. Ол иһин эргэ хаҥа дьыл диэн баар. Урукку стилинэн уонна саҥа стилинэн. Эй, марын тоқа ютубуна киремин Яндекска ятаннан Көрбүтүм это уонна ити түһэрэн биэлэр. Ити түһэрэн кэбиспин дии. Бу Оннук астабай. Онуттан оччолорго бу Юлиан Цезарь кининэн халандаарынан олоруппут, онтон Григориан диэн бу Папа Римскэй, Григорий диэн. Папа Римскэй халандаара. Григорианскайга көспүппүт. Сөп, дьэ дьэ үчүгэй, наһаа үчүгэйдик бронза мэтээли аастыбыт оҕоттор. Олох аҕадлаан кэбиэххин бэйбэйэбитин, уонна аҕа дьыллааҕы ыйытыылар да бүттүлэр быһылаах арааһы. Чуоккайын билбэт ииппинэ, бэйэ хатын не төбө хатаан биһик. Онон 1917 сыллаахха өрөбөлүүссүйэ буолар. Бу 1918 сыллааххаттан большевиктар уларыталлар барытын. Ол иннинэ ыраахтааҕылаах Россияҕа былыргынан олордохпут. Оннук буолла. Вот, эппэ. Дьэ, историяны ханаан ыллыбыт, иннэ туран эҕэрдэлиибит уонна дьэ үөрэ-көтө. Бу курдук Хата көмө биэрбит. Эрэмнээхтик, эрэм үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит, баһаалыста. Эрэ орто ыйытыыларга киирэбит. Онон дьэ көмөнү да туһаныаххытын сөп. Ыйытыыбыт маннык. Рио-де-Жанейро диэн ханнык дойду киин куората буоларый? Бразилия, Аргентина, Португалия, киин куорат буолбатах. Бразилия. Үчүгэй толкуйдаан. Рио-де-Жанейро диэн диэн ханнык дойду киин куората буоларый? Бразилия. Тохтотого. Перемует. Киин ити столица это Ити Бразилияҕа эмиэ Бразилия диэн куорат баар. Только Рио-де-Жанейро туох. Эрэ? Столица да. Столицалара буоллаттан Бразилия, конечно, Бразилия. Ото Бразилияҕа Бразилия диэн куорат баар диэтиҥ. Баар эмиэ. Ото ол киин куорат буолбатах да. Ол киин куорат буолбатах Рио-де-Жанейро. Да? Да, да. Еще мин туох кинигэни көрбүт кинигэ туу көрүппүнү география атлаһыгар. Баран көрүөхпүт передача Дьэ, оттон Иван Николаевич? Оттон бу уверен да этэрди, онон итэҕэйэбин. Э? Канамаран Отуо гымар хадер эн атын көрүүлээх булааччын дии. Оттон Бразилия телевизорга төкөттөрөөчүлэр дии, улахан статуялаахтар дии маннык турар. Иисус Христос турар. Рио-де-Жанейро. Бар, бар. Оттон күрэхтэһиилэргэ үнэ онну көрдөрөөччүлэр. Оттон буоллун, оттон холобур биһиэхэ эмиэ холобур туох бары били Нева муостатын көрдөрөллөр, эбэтэр Исаакиевскай собору көрдөрөллөр. Ото ол туох буотах буолла? Россия киин куората буотах буолла Санкт-Петербург. То Бразилия. Ответ оннук. Көмөҕүтүн туһаммаккыт да? О. Иван Адамов. Эбилэһибин оттон бу олох увереннай онон оттон манна бэлэмнэнэр бу бэлэмнэнэр онон билбит Э, улахан бэлэм ол. Да? Манна кыратык гугллыахха киирэн. А, манна киирэбит сөп да. Уонна столица Бразилии диибит сөп да. Төһөпчи. Чэрэ, эһиги четвертый символы Рио-де-Жанейро диэн ханнык дойду киин куората буоларый? Бразилия, Аргентина, Португалия, киин куорат буолбатах. Бразилия, конечно. Уларыйбата ол. Эһи манна уларытар кыахпыт суох буллар. Полицияны сыалы. Эрэйдэмэ сыа буолла сыа. Эп буолла хөп. Ото туох тирэх көмөлүн туһаммаккыт да. Охо. Ох. Биэһэн биэһэн диэн туһаммаккыт да. Мы картаҕа көрдөрүөм этэ били. Өрөөс кини туохха муора кытыытыгар турар Силбэндээх кэпсиил дона хаттах. Оччотугар биэһэн биэһэн диэн туһаммаккыт. Ох. Ылыҥ боруобалааҥ. Оонньуу дии бу. Оонньуу. Оту көр бу ханаан көрүү холобур бу манна киин куорат буолбатах диэн баар Тоҕо маннык атын баҕайы эппиэт баарый? Баҕар манна эмиэ дойду турар булуйта булла. Ох. Хата төһө да буп көйбүтүн иһин уларыйбат эппиэт. Бразилия. Оттон Сан-Паулу диэн эмиэ куорат баар. Сөп. Чэ, чөтүгэр эһиги хоруйгут? Бразилия. Бразилия. Ыллыбыт Бразилия диэни. Уонна дьэрэ баһаалыста күндү компьютерби сөптөөх хоруйу көрдөрөргөр. Рио-де-Жанейро диэн ханнык дойду киин куората буоларый? Киин куорат буолбатах диэн да. Киин куорат буолбатах. Ол оннугар Бразилия диэн эбээн эппитиҥ. Ол Бразилия киин куората Бразилия диэн куорат. Это мне Бразилия диэн баар. Вот. Бразилия, Бразилия диэн куорат баар. Вот. Ол онтугайын дьэ киин куораттара. Рио-де-Жанейро уонна Сан-Паулу көннөрү улахан куораттар. Сөп, онон дьэрэ Уоттар бэтэх кэллибит олох боруонса буолбут. Зиела хартырда. Убайдар. Оҕоче буолун оонньуу ата оонньуу. Баас маннык турабыт. Сөп дьэн эһигини өссө ыҥырабын. Сөп дьэн көрсөбүт уонна кыратык тохтобулга барабыт. Онтон хайаан да көрсүөхпүт. Сөп дьэр доҕоттор биһиги угуйукпут бүттэ. Манна мөккүөр бөҕөтө буола турабыт доҕоттор эттэ. Ол курдук этэллэр эбит. Четтон Рио-де-Жанейро диэн эмиэ Бразилия киин куората буола сылдьыбыт. Буола сылдьан, ото биһи биэрэ саҕана оннук буолла. Ону була биһиэни билиҥҥини ыйыттаҕа дии. Эһиэни була хэбиэскэ кэм хаҕанааҕы туох Ону та хайдах гынабыт өйчөтүгэр? Продолжаем. Спорный вопрос буолан хаалла да? Спорный. Чэ, олоруоххайын очоона, аҕалыҥ теттерим аны. Олорун хэпте. Көрүөххайын чэ. Хэптээҕинэн ааҕанабыт чочоона. Хэптээҕинэн ааҕ. Кыдьык баар эбит иннэ диэн хэпте. Бу 60 сыллардаахха диэри Кини Бразилия киин куората буолан буолбут. Оттон билигин былааны өйдөөн кэбиһин. Бразилия билигин киин куората Бразилия. Эп да. Аха. Сөп сөп Анан үрүҥ көмүс мэтээлбитин халгыы оонньуубут. Итими хаттара ыга кэтэ кэбисибите бурунданы. Да? Ааспакка эми инник эрдэ баайы кэтэн кэбиһэммит. Эми иниктээх иитте. Эми оттон били бастакы бастакы күммүт тырыбы бүтэригэр бурундабытын кэтэн баа хааска түспүппүт. Аа. Инне гынан мы кайын опатакы пыла кыһыл көмү. Э, хо инне диэме биттенниме доҕор олох. Вот сөп дьэрэ. Билигин маннык диэн. Өссө төгүл ханатабыт биһиэхэ Егор Иванович Петров уонна Иван Николаевич Адамов кытта олороллор хэптэ. Сөп. Чэ, социальнай ситимҥэ доҕоттор, хуриярыҥ бэйэҕит бэйэҕит санааҕытын сөпкө гынныбыттуу, сыыһа гынныбыттуу. Аха, онуттан мин санаабарыттан кырдьык биир ылан көрдөххө, Рио-де-Жанейро кырдьык эмиэ Бразилия киин куората буола сырыттаҕа дии. Хойукка диэри. Инньэ гынан, вот, инник эмиэ буолуон сөп. Чэ, салгыы бардыбыт. Аха, иккис ыйытыыбыт маннык диэн. Былыр саха халандаарыгар сылга хас ый баар этэй? Хата дьэ билигин олорбуппут сыччах чиэб кудукчу. Арий да бэттэх кэллибит Хахабы сиригэр. Рио-де-Жанейроттан игин, Бразилияттан. Бардыбыт тиэмэ туохтаамы долгуйа хаалбыт эне да. Да? Туох этэ? Хаха халандаарыгар Былыр саха халандаарыгар сылга хас ый баарай? Туохтум көрүү 13 ый бар. 11. 13 ый. 12. 13. 13 ый бар. Үчүгэй толкуйдаан билин эмиэ мөккүһүбэ булуохпут. Уоту 13 ый бар. Били маннык халандар бар бар тамаһын. Эргимте маннык. Эргимте маннык. Ол халандарын сахалар ааҕыларыгар 13 ый ааҕаллар. Ол иһин болан ити билигин ити хаҥа халандарга киириигэ ити дьэ билигин ити мөккүөр буолар дии. Ол хөлүкүн таккыта киириитэ ити маннык хаамтарыыга Ол иһин ити онтон таххар бу урут бу 13 халандаарынан хаҕала күнү дьылы ааҕалар Ый эргиинтэтинэн бартын оннук ааҕалар эбитэ. Ыйынан ааҕаллар онно күнүнэн буолбатах. Ый ый кииритинэн ый таххытынан ааҕаллар. Егор Иванович ону туох сиирий? Сөбүлэһэр. Сөбүлэһэҕин. 13 сиэтиттэ чоҕона. 13. Хайда ол 13 буоланнар бу путетто дьоннор онноор былы-былыгата ол Юлианскай халандарынан 12 ыйда Оттон ону хакаларгар били хайды үөрэҕин суох буолла. Онон хахан оччолорго били нуучча кэлэн били хакар дэхэ диэн термин бар бата билигин учуонайдарга. Хакар дэхпитинэ диэн термин саҕана ол хакар дэҕинэн эддэхтээҕинэн оннук олорууга 13 халандаары ааҕаллар. Эбит ол иһин бұл эти биһэттэрэ эти ыйдарбы кыайан хатыран тахсыбаттар. Ыам ыйа муус устар, кулун тутар иҥэн диэннэр эти итиннэ туара Сөп маннык түбэспэт да, муус устарга муус устубат. Муус устарга муус устубат иҥэн диэн эбит. Ыам ыйыгар өрүспү саҥа истэн балык ыабат, бэс ыйыгар биирдэ Оннук балык ыабат иҥэн эбит. Бэс ыйыгар биирдэ гыригин. Ол ол онно эти таххан кэлэр эти эти алтыһы маннык арахсыһы. Отон хорох дьон этэллэр ити муус устар диэн өрүс мууһа устара буолбакка ити балаҕан мууһун түннүгүн усталлар. Ээ, оҕотун оннук ти ити билигин осенен ти итинник темаҕа ти Мээнэ куолулууллар. Үөрэ хайдан хайаан били Грибоедов кинэтэ да гориотума. Аха. Ол оннук курдук өйтөн муҥнаныы ити барыта. Өйтөн муҥнаныы дии. Хатын хаай үчүгэй кэллэ өйтөн муҥнаныы. Сөп, онон дьэрэ Иван Николаевич эн хоруйуҥ? 13 ый. 13. Ыллыбыт. Былыр саха халандаарыгар сылга хас ый баар диэҥҥэ биһи кыттааччыларбыт олох эндэппэккэ 13 сиэтилэр. Дьэ эмиэ доҕотторум бутугура буккуйдуу быһылаах. Көрүөххэйин. Сөптөөх хоруй баһаалыста. Оо, дьэ олох үчүгэй. Саамай сөп, саамай сөп. Уон үһүс ыйы өссө тиргэ диэн ааттыыллар эбит. Тиргэ, дьикти дии. Вот. Дьэрэ, билигин эмиэ орто ыйытыыларбытыгар үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар кэлэбит. Дьэрэ, Онуоха Христос бастакы үөрэнээччитин аата кимий? Халлааны көрөллөр Көрөн ылаллар. Петр, Иуда, Фома, Андрей. Ото мен маны хайдах эрэ Иуда диибин эптиэ. Тоҕо диэтэххинэ бу Иуда таннаран биэрбитэ дигэнники. Сөп. Ол иһин билигин таннарыахсыттары барытын Иуда дииллэр. Сөп. Ол кини Христоска үөрэнэн баран, ол Христоһу таннаран биэрэн, ол онтон ылати Иуда диэн термин таххыбыкына өйдүүбүн эптиэ. Ол гынан бараттан бу Петр иҥин Петр диэни билэбин, ото Петр диэн эмиэ апостол буолара тутуохта, эмиэ киниэхэ үөрэммит буолуохтаах Андрей Фома диэннэри билэтэ. Аха, хөп. Онуоха булана Иван Николаевич, бу барыта Библиянан аахтахха көрдөххө, бу барыта Иисус Христос үөрэнээччилэрэ. Апостоллар. Апостоллар бары, хөп да. Иуда диэн өттө хөпкө этэҕин. Иуда Христоһу таҥнарбыта. Таҥнара. Ол гына ыйытыыбыт маннык Христос бастакы үөрэнээччитин аата кимий диэн. Аан бастакы үөрэнээччитэ. Аан бастакы. Аан бастаан оттон мин өйдүүрбүнэн кини Иуданы үөрэппит буолуохтаах да. Эбэтэр көмөтө ылыахха Петр буолуон сөп. Бастакыттан саҕалаан кинини элбэхтик ахталлара Петр. Чоччоҕуна оччо туохта ылыахха. Көмө көмө ылаҕыт да. Песиэт на песиэт. Көмөҕүтүн туһаныҥ да Оттон да билигин Көмө наада эбитэ. Көмө наада ха. Ол хаттах көмөлөһөрө биллибэт. Ол бааттата уолун онтон аттаран таһыры қойып. Ханнык көмөнү ылаҕытый? Биэһэн биэһэн диэни дуу, тирэх көмө диэни ылаҕыт? Эй, хыстыбы хыстаппына татаба болар батта. Тирэх көмө хыстыбы сыспыппыт да хин бир таба болар. Хин бир Тухамы дьэ онтуга туһу кэнники киирсэрбитигэр дьэ Эй, туһуоҕутун туохтуоха. 50 на 50 тугу да биэри хуоҕа. Чэ, тирэҕэ тирэх көмөнү ылабыт. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Эптиванна Уонна бастакы туохпутугар киириэххэ. Отол Иуда кэнники буолла. Кэнники ол таннардаҕа дии хапте. Оҕуттук биэрин биэрэннэҕэ дии. Ол гынан баран биэрүүши дииллэр. Биэн биэн диэн ылыахытын сөп уолтар. Саамай биллибит апостоллар. Туохутун ыарахаҥҥыты ыарахаҥҥа ин туһаныаххыт этэ тирэх тирэх көмөҕөтүн. Чөччө 50 да 50 ылыахха. Оннук. Ол ылан бараммыт Хача 50 на 50. Биэһэн биэһэн диэтилэр. Сөп аха. Иван Николаевич уонна Егор Иванович. Ээ, чону Яков Петр. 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 Эрэ толкуйдаан уолаттар. Туоми көмөлөстө туһу. Петр Андрей диэн апостолын туһунан. Мин улах тохтаапын буолан баратты хата бит буоллада. Петр, Петр, Петр. Кээн барыягынан Бронзабытын эдери кете маран де. Бу хереге мөкөрө курукап. Да? Ата сыыһа киир булахтан көннөрүҥэ. Сыыһа этэ олоробут тиблахына көннөрүҥ ээ. Андрей диэни мин Петр Андрей диэн Вот вот диэри Первозванный диэн бар дии Андрей. Вот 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 оттон. Ол аата кини буолуон сөп. Оннук эбит. Дьиэ хатта дьиэ. Оннук курдук оннук оннук курдук эбит. Андрей. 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 Миһини албынналаах буллах. Олох киһи дайба буолбукка. Ууга тимирэн эрэ биитэ быыһы кэлиэ. Андрей оччоҕуна. Оччотугар Христос бас. Первозванный да кини булан хөп курдук. Ол оччотооҕуну эс ити Библияны шөйдүк билэр дьоннор билэллэрэ буолуо. Биһи советскай воспитаниелаах дьоннор. Аны туран аннуктаа тибиттер батаана. Атеист баа болла. Булуппутун эмиэ сөп просительный булда. Ага. Чэ, инде диэн тураҥыт Игорь Иванович ким диэн Андрей. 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 Лан хөбүлэһэн дии. Пебилэһэн сөбүлэһэн. Чэ, Андрей. Первозванный да хатыга жигите да кэлэр. Дьэ, Андрей Первозванный дииллэр. Көрдүбүт дьэрэ, баһаалса сөп сыыһа Андрей диэн ылылар. Первозванный диэн Ити ити диэн бат. Первозванный диэн. Итини олоҕо дэбэ колор репетти. Бу Петр диэн бу киһи өллөҕүнэ били ырайга киириигэ кини турар буолар. Кини көрсөр бастакынан. Туохха. Айы тааныгар онно онно туруохта. Сөп оттон ким Андрей Первозванный диэн дьэ бу Христос бастакы үөрэнээччи. Хата диэн. Хата олох кэмигэр э. Билин көрөрө таххан бараҥҥын дьэ абара турар буолуо инте. Уй билэр этим диэҥҥин. Утуйбаппын бүтүн. Ол Сөп. Хим бии көмөбүт туһан туһалаатаҕай. Туһалаата. Сөп. Аха, вот. Онуттан уопсайынан Кистээн көмөлөспөт буолбут. Эһиги бу олоххутугар чаастатык билсэҕит, доҕордоһоҕут. Оттук бииргэ биэриннэхпит. Аха. Ото бу билин холобур бу сааһыран да баран диэн. Это бу сааһыран баран мин бу төрдүс сылым куоракка киирэн кыстыыбын. Ол онтон ыла бу дьэ Булуугун. бу булсабыт, арык кыыстабыт, ары тэйэлэһэбит, мөккүөбүт, хайбыт ыдьабыт. Ото олох булла дии. Отоннук бөҕө булла. Арта үчүгэй буолла. Доҕордоох наһаа үчүгэй дии. Бу бу бу. Уна то куоракка кэлбиккин астынныҥ да, Иван Николаевич? Эт куорат оттон куорат һин тэһэргэх буолан баран да ороскуота эбит. Ол Туохта иэдээн. Отон холорбу тыа иһириҥ иин ахтарыҥ буолуо. Эрин ахты нуургу уһок пичэ оҕоттон баран ол оһох тыа оһо уота диэн Ыргыра, во во. оһобой бол. Уна ыраас салгына. Онда халгына ырааһына. Оһо басаас ити от мас мутукча тылгытыр оһобой чөй болар. Сөп, дьэ, наһаа үчүгэй. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин эмиэ кылгас тохтобулга гуйка барыахпыт, ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги дьэрэ өркөн өй диэн билиини туругутар биэриибит салҕанан барар. Онотон биһиги биэриибит саамай чугас эрэллээх доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата диэн өссө төгүл тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Бу Егор Картузов Чоруун көстүбэт киһи кистэлэҥэ диэн бу наһаа үчүгэй айымньыта сэһэнэ бу кинигэ буолан таҕыста. Маны эһиги айар бу кинигэ лааппытыттан ылаҥҥыт ааҕыҥ олус интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх кинигэ. Онон наһаа үчүгэй. Онуттан биллэн турар эпипи курдук айарга бу хаҥа дьылы, хаҥа сылы көрсө элбэх халандаардар да бааллар. Оннугунан баран эмиэ атыылаһыҥ. Олус үчүгэй хахалыы халандаардар бааллар. Билин да хора ыаллар 2025 сыллаах халандаары ылбакка сылдьар булуохтаахтар. Эптахыл хаҥа хааланнаҕа диэн. Оттон биһиэхэ оонньуубутугар кытта олороллор. Олох били этэргэ дылы киһи доҕорун элбэх тууһу сиэтэҕинэ билэр дииллэр. Ол курдук били нуучалыы путь соли съесть дииллэр батта дии. Ол курдук эдэр хаастарыттан бииргэ эн мин дэһэн диэн доҕордоһон алтыһан сылдьар доҕоттор Егор Иванович Петров уонна Иван Николаевич Адамов кытта олороллор. Эптэ. Биир көмө хаалла, эһиэхэ тирэх көмө дьэ хаама үчүгэй. Онон дьэ билигин ыйытыыбыт маннык. Үрүҥ көмүс мэтээл хаһыс ыйытыытай? Төрдүс. Төрдүс ыйытыыта. Онон баһаалыста дьэрэ болҕойобут. Сөп дьэрэ утконос диэн кыылы билэҕит? Билэн. А я хайдах айбыты ханна көрбүккүтүй оннук кыылы? Э, то хартыына көрдөх. Хартыынаҕа дьэ. Ол утконус хайда хайдагай туга тоҕо аттааҕай? Аха. Уутугар Тус курдук тумустаах, да? Уутугар дьэн аһыыр. Уутугар сылдьар. Алыгынан аһыыр. Алыгынан. Угунан кини кус буолбатах. Кус буолбатах. Млекопитающий диэн буолар булаа. Сөп. Уонна кини интириэһинэй диэн хайдах төрүүрүн билэҕит утконус? Эһэн аата кини кыыл курдук төрүүрэ булуду эбэтэр кус курдук хымыттан таххара Аны быһаарбыт суох. Эрэ Егор Иванович толкуйдуур. Оттон Оттоһуок. Наһаа сымыытта тахыбата. Охто черепаха хымытты. Черепаха хымытынан тирер. Крокодил сымыттан. Крокодил хымыттан таһаарар оҕотун хымыттыыр. Оттон туохтар ити рептилиялар сорохторо хымыт, сорохторо бэйэтинэн таһаараллар. Хөп. Чэ маннык диэн. Ыйытыыбыт маннык диэн. Утконуоһу сэргэ ханнык кыыл сымыыттан төрүүрүй диэбиттэр. Ол это утконуоспут сымыыттан төрүүр эбит доҕоттор. Өйдөөн кэбиин. Хөп да. Вот утконуоһу сэргэ өссө ханнык кыыл сымыыттан төрүүрүй? Эһинигитиэр дьэ варианнар бааллар. Өссө бу мин кэннибэр экраҥҥа көстүөхтэрэ. Кинилэр хаартыскалара өптө. Дьэрэ Ехидна, броненосец, муравьед, дикобраз. Дьэ бу түөрт кыылтан хайалара эмиэ утконос курдук сымыыттан төрүүрүй. Эбэтэр бу иннилэригэр көрдөрүөххүтүн сөп, эмиэ манна кыайан көстүбэт да. Экран көрүҥэ. Черепаха. Черепаха дьокко хымыттан терер. Крокодил дьокко хымыттыар. Ириэн өнөр сорохторо хымыттан тахалар. Утконуос хымыттан тахар эбит. Вот эти Иван Николаевич, эти аатытылыыр черепахаларын иҥин барыта рептилиялар буоллахтар. Присмыкающие. Оннук. Ото бу буоллаҕына үүтүнэн аһылыктанар кыыллар, млекопитающийлар. Хөп. Онуоха дьэрэ бу хайалары эрэ сымыыттан таххар эбит. Броненосец буолуон сөп. Ехидна, броненосец, муравьед, дикобраз. Эһиэхэ эһиги дьолгутугар өссө биир көмө хаалбыта. Кини аата тирэх көмө диэн. Өскөтө эһи бу харамайдары хаһан даҕаны түһээн да баттатан көрбөтөх буоллаххытына. Бу ойууларын эрэ билэр буоллаххыт. Дьэ, вот. Онно ол хымыыттан таххалларын туһунан олох даҕаны өйдөбүлгэ суох ээ. Ол биһини Сээбдьэрэ, күндү көрөөччү бигиэрэсте төгөл быһаарыахайын. Көрөгү курдук ехиднабыт бу турар. Иван Николаевич бу. Броненосецпит бу турар. Бу. Муравьед. Ага, уонна дьэ бу дикобраз. Эһэн аата дьэ балартан хайалара сымыттан төрүүрүй. Мин санаабар броненосец. Бу броненосец сымыттан төрүүр диэханыйын да? Ону Иван Николаевич Эбитэр ми Егор Иванович курдук ханаалааххын дуо? Эбэтэр олох Мин этэбин дии көмөҕүтүн туһаныах. Мин манна аманна ол чуоккай бу броненосец иҥин ымыттан төрүүр иҥин диэн буолуохтара дии санаабаппын ана диэн хайдарын да кыйам этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран тоҕо эрэ ити муравьеды буолуон сөптүүбүн эрээри Бу да. аарбахтыыбын. Эһанаар муравьед ымыттан төрүт Онтон Егор Иванович була броненосец сии. Көмөбүтүн ылан биэр. Көмөбүтүн. Көмөҕүтүн ылаҕытта. Көмөҕүтүн чэ ылын, көмөҕүтүн ылан диэн буолла. Иван Николаевич көмөтө ылыха диэтэ, онуттан Егор Иванович Уонна уонна эн ханнык диэбиккиний? Вопростаргы тыыраҕаны үрдээбит. Оны эт. Броненосец дии. Броненосец диигин. Броненосец сиэни ыллыбыт, уонуттан күндү доҕотторбутугар санатабыт, биһи кыттааччыларбыт бүтэһик тирэх көмөлөрүн туһанан эрэллэр. Онон билигин сыыһар да түгэннэригэр, сөпкө да таайар түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаахтар. Онон дьэ Сөптөөх хоруйу көрүөххэйин кинилэр броненосец сиэтилэр. Броненосец диэн бу бэйэтэ олох бу хымыт курдук. Быһыыта бу кырдьык да хайтар. Өссө кини хомуллан хаалла олох төптүгүрүк буолар эрэ. Били кыылтан иин куттаннаҕына кини ол төптүгүрүк буолан хаалар, маннык төптүгүрүк хэп. Онон сымыт буолун хэпэ. Кырдьык дьиҥэр хымыт диэн хэпкэ эттигит. Гынан баран эһиги туһанныгыт бүттэ. Туһанныгыт сөп. Аны билигин хайдах да кыайан уларыппаккыт. Онон броненосец да буоллаҕына хаарын үчүгэй көмөҕүт көтө-көтө барар. Сөп. Утконуоһу сэргэ өссө ханнык кыыл сымыыттан төрүүр диэҥҥэ броненосец диэтилэр. Көрүөххэйин сөп сыыһа дуо? Ехидна эбит. Ехиднаҕыт ханна баарый? Бу турар бу. Дьэ бу дьикти баҕайы кылдьы. Уонна дьэ бу кыылбыт хымыыттан таххар эбит. Отто ол иһин аата инньэ диэн буолла диэн. Ехидна. Хаттары оннук курдук эбит. Дьэ, өйдөөтүгүт утконос уонна эхидна иккиэн хымыыттан төрүүр. Оннук эбиттэр. Капитающий да. Дьэ, оло билбэтэххитин билэ, хэбиэскэ кэмҥин үөрбэтэхтэрэ буолуо. Ук буолла. Бэйэм аны Буолла дии. Нет. И ол зоология эн диэн предметтерге оттон ол улаханнык интириэһиргээн үөрэммиппин өйдөөбүт. Эн ордук гуманитарий өттүгэр, тыл өттүгэр. Э, оттон мин ол оскуола дьама мен гуманитарий бутах этэ. Физика, химия этим. Э, өссө дии. Физика, химияга улууска туорамын оскуолаттан олимпиада кыттар этим. Физика дьоксу манна ахсыска сылдьаммын этиэргэ йогуга кэлэн туохха кытта сылдьыбытым дии. Республиканскай олимпиада кытта. Э, колонналаах. Колонналаахха. Сөп, сөп, сөп. Онтон ити тылларга олом өттөҕө Ол мин диктаннарбын хака да тылыгар, ньууча да тылыгар бэрибиэккэлээтэхтэринэ манна маҥан остуолга куобаҕа тээбэ курдук буолар этэ. Уксе, туойалаах. Туой дьахай холоо барта кытаран олорор дии. Кытаран олорор буолар этэ. Еден Кыһыл пастанан дьэ көннөрү буолар дии. Кыһыл ручуканан оннук буолар этэ. Куобаат тээби курдук дии. Наачүй тэҥнэбилдьи. Сөп. Чэ, индеген тураммыт биһиги бүтэһик бэһис ыйытыыбытыгар кэллибит. Аха, уонуттан манна хоруйдаатаххына үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт, Итиэннэ көмөҕүт, хомойуох иһин бүт, туох барыта бүтэр олоххо сөп Сөп, онон чэрэ ыйытыыбыт маннык. Былыргы Греция мифологиятыгар бар Зевс античный Рим мифологиятыгар ким диэн ааттанарый? Дэрэ, баар кин оскуолатааҕы программа дуу, ханара ааҕан аһарбыккы пулу Марс, Юпитер, Меркурий, Сатурн. Дьэ, Греция, былыргы Греция ааҕан ахан биэрэбит Зевс да Зевс диэн. Дьэ, ол Зевс дьэ бу Рим мифологиятыгар ким диэн ааттанарый? Манна сөпкө хоруйдаатаххытына, үрүҥ көмүс мэтээли ылаҕыт. Ой, бу кэнниттэн наһаа үчүгэй ыйытыы баар олох кытаатыҥ эрэ. Оло эһиги интэриэскитин тардар ыйытыы кэлэн эрэр. Олох аа. Зевс диэн туох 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 этэй таҥара туох таҥарата? Саамай үрдүкү улахан таҥаралара. Верховный таҥара. Ол баар кини барытын быһаарар. Кими накаастыырын, кими кыыл оҥорорун, кими сүөл оҥорорун барытын кини дьаһайар. Аны манна хаамай Чугас Марс буолуон сөп. Хаамай туох хаамай туох планета бу планеталар диэн. Марс, Юпитер, Меркурий, Сатурн эбитте. Хаамай били туох планета ханныгый? Оччотооҕу кэмҥэ Марс саамай чугастара Марс буолла дии. Сиргэ. Оччотооҕу дьоннор ол Юпитер игин оччо билбэттэрэ да буолуо. Марсты билэллэр, конечно, үрэхтээхтэрэ. Кому Марс буолуон сөп кыһыл дуу хайдах дуу эбэтэр Юпитер дуу. Эн туох диэн Мин мин Юпитер диэхини күннүтэ. Юпитер да буолуон сөп. Кына баран бары туохтар Сатурн диэхин эмэ курдук Юпитер диэхин эмэ бары хайдара маннык туохтар дии. Уосайынан бу планеталар бу барыта киһи дьылҕатын быһаарар диэнтэн Зевс деген барыта дьылҕа быһаарар диэнинэн оҥоһуллубут токуйдаабыттара дуу бэйэлэрэ маннык эдэттэн бааллара дуттан барыта дьылҕаҕа сыһыарыннар киһи дьылҕатыгар сыһыарын оҥотто таһаардахтара дии. Ол кынама бу планеталары була кэнники били хайдан ол халлааны үөрэтэр буолбуттарын кынна үөрэтэн таһаараллар. Ол таһаарама дьахайатыгар бу ханныка ол Зевс били таҥарабыт аамай главнай туох таҥара буола сылдьарый диэн. Дьону дьон дьылҕатын баһара булана бу планетанан туохтааннар хайаан даҕаны киһини молотоктуур, киһини баакылыы таҥара буолуохтаах бу планета Эптиэтин да. Сөп, дьонун эһиги мунньахтаатыы тахан уну туох чиэтигити? Аата бу кими хөп түбэһэр булана Юпитеригэр киһи аана тохтор этэ. Чэ, атын вариант суох буолла. Тахим биртен буруонтабытын кеппиппит дии. Сөп, чэ. Марс сен бу осенни иитсэннээх айдаан туга. Марс планетата. Кыһыл планета. Кыһыл планета. А то Юпитерин буллаана Меркурий холодный буллун сөп. Юпитер булун диэбит. Те сыһа булун таба булун Юпитер диэбит. Тахта хүтэрэрбит тылы, берербит тылы бут туһук булун. Убайдар кэнкэридей болан бардылар. Тере онон Юпитер диэтит да? Юпитер. Ыллыбыт Юпитер диэни. Былыргы Греция мифологиятыгар бар Зевс таҥарата, Надя античнай Рим мифологиятыгар ким диэн ааттанар диэҥҥэ Иван Николаевич уонна Егор Иванович Юпитер диэтилэр. Ыллыбыт, көрүөххэ сөп сыыһа Оо, хайна. Отсе, дьэ үчүгэй этэ, үчүгэйдик толкуйдаатыгыт, молодецтар. Юпитер дьэ бу Рим мифологиятыгар Зевстэр эбит. Аа, үчүгэй Ылбыт да. Вот, а? Дьэр, кыдьык чахчы даҕаны, үрүҥ көмүс мэтээл ыллыгыт. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй. Дьэ билигин кыһыл көмүс мэтээл ыйытыыга киирэбит, ол гынан туохпут да суох. Кыһыл көмүс үтүөр Эрэ иннигин тураммыт, халгыы бардыбыт. Эһигэннигиттэн манна эдэр оҕолор киирээлэр ыксыыр бу хантуралар. Күкү батымарын олутта хаары хыстыттар эһигини. Бэтте. Вот. Дьэ онон түргө хосуга оонньуубут. Кыһыл көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Хаха хирин историятын төһө билэҕит дьэ кытаатыҥ. Сахаттан бастакынан 1660 сыллаахха Россия ыраахтааҕыта Михаил Федорович Романовтыын ким көрсүбүтэй? Дэрэ, билэр табаарыстаргыт быһыла бу нууччалыы хуруйдубут балары. Мазар Базеков, сын Мумаха Ника, Алексей Аржаков, Трека Арсюкаев. Да бу Маһары баһыыка буолуо Маһары баһыыкабыттан бара кинини көсүбүтүн туһунан уруй бөҕө баар. Бу Сэһэн Аржаков диэн, Алексей Аржаков диэн атын да. Ага, Алексей Аржаков диэн Сэһэн Аржаков. Сөп. Екатерина, Мымах, прости гына. сын Мымах Аника, Мымах, Мымах уола диэн Мымах буоллаҕына туох дии Нам Нам кейтэ. Нам кинээдэ, нам кинээ. нам тойоно буолла дии. Сөп дии. Оттон бу Тоттун туох атыана. Бу бу кэлбиккендere. Бу киһитин биддестрет. Сен ардыка хаттынаген уруйдамы хаттынаген бар теді. Махары бахы Сен ардыка. Че үрүн көмүс. Мымах туга ол кэмнэ период. Ох, ох. Мымах оны туунан ника туунан оҕо тестуя бу. Махары баһы кап чайан аржака аттен онда бир кемете. Үс үһе болон барбыттар эди. Таманным эт эт боллун. Үрүн көмөр лапкытты. Сehen аржака махары базака онда табырынан табырынан марымыт этиякка бу кигиттен биддери болуттар. Мымах сын мымах Ника диэн 1906 сыллаахха ол ким да кимин бу Сэһэн Дьакыбын уолдан да уолдан буолуохтаах быһыта. Сэһэн Аржикып, Алексей Аржаков, Усалдан. Хөптүө. Махары Баһыакап тохто. Билбэтим. Махары Баһыакап хайылуугуй. Бу мымах Намнары такан улаханнык атаҕастаан ол балаҕаҥҥа хайан умаппыттара хайаабыттар онно бу мыымах хайтаары туга суох киһини онно ол дьонун барытын өлөттөрөн хайаан баран мыымах уолу ол Ника ыраахтаҕына көстөр аата бараата батаа буолла. Ото бу хылын көрүү баһаалыста. Ыллара тинди. 606. Эн хас сыллааны кэпсии олороҕуну? 1660, 1632 сыллах. Вот. 32, 33, 34 сыллар дигатта кэлэн үнтү кытыйдахтара диһэтти. Ол кэнэн барыта хакалар үһү ньоҕойдор эбит. Оннук идея дьатын сөп. Тириэк. Бу Сен бастакына эппитин бу бордук булура. бу Терека Орчукаев диэн хакалыыта. Ваше историяга биллибэт киһи баттыгар. Ото мин нар бу киһини ааҕабын да көрөбүн да нар сэһэн ардьака уонна махары басыка. Кана мара мен махары басыка быча махары басыка диибин. Оннук буолан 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 курдук. Отон Махары Базеков сылдьыбыта Ыдьан. Иван Николаевич. Ол гынан баран оттон бу бастакынан диэн ыйыт. Да. Хаттан бастакынан. Кендер онно барандар кими кими көрсүбүттэрэ Романа быраахтаҕа деп Михаил Федорович. Романа, потом бу Михаил Федорович Романов ким көрсүтэ диэн ыйыт. Онно буоллаҕына Сэһэн Арзакепта буолуон сөп. Поэтому кинини ми историяға кет. Сэһэн Арзакеп кимниин көрсүбүтүн өйдөөбөккүт да? Екатерина Вот. ыраахтааҕыны кытта Вот. көрсүбүтэ. Оччутугар Онон ити Сэһэн Арзакеп Сэһэн Арзакеп түгэр тенүттэгини Сэһэн Арзакеп Екатерина ыраахтааҕыны кытта көрсөн туора баяардар хоннорон иҥэн ылан кэби буолар. Ото мымах буолан Ника. Итини итини олох билбэппин дьэ. Мыма буолан Ника э оҕати итатын ити Орчукаев уонна Мыма буолан Ника баран көсүөттэрэ диэн мин ити ханна да түбэһэн онтон маннык диэн чопчу аахпатаҕым эбит. Бу бу кире киһини билэбин Махары Базыков уонна Сеян Аржаков онно бараннар ыраахтааҕыны көсүөттэрин чуокка билэбин аккынан бар бу мин харааныттан Махары Базыковка тохтуом. Махары Базыков. Чеп онон дьэрэ Иван Николаевич уонна Егор Иванович эһибитиһиктээх хоруйгут. Мазары Базекабын бардым. Мазары Базеков диэтигит. Махары Базеков диэтитта. Онон ыллыбыт. Ылан. Бүтэһиктээх хоруй. Бүтэһиктээх. Бүтэһиктээх ыллыбыт. Үрүҥ көмүс бар буолла. Ыллыбыт. Сөп. Дьэрэ сахаттан бастакынан 1660 сыллаахха Россия ыраахтааҕыта Михаил Федорович Романовы кытта ким көрсүбүтэй? Балар балар буола да халлады елка. Мазары Базеков диэтилэр. Онон көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу? Мымах уола Ника эбит доҕоттор. Ити киһи дьүдүт. Хартыына бар диэбиккити. Баһа хартыынаны көрдөрүҥ эрэ. Хартыына бар. Монитору көрүҥ эрэ бу иннигитигэр көстөр дуу? Көстүбэт. Баран онно көстө тураллара хартыына бар этэ. Манна хуохча. Вот эти периодка Хааста дьэ бу Бу кэллэ, бу кэллэ. Бу ровно бу хартыына этэ. Э, бу маны бу хартыынаны кырды кэпсиибин. Бу боллаҕына эмиэ ыраахтааҕыны көрсө бараллар. Манна Маһары Баһыыка бар. Манна буоллаҕына Мымах уола Ника Сэһэн Ардьакыап диэтибитчи. Тохто эрэ бу манна буоллаҕына Үһүөн барбыттар да. Үс киһи барбыт буолар. Үс киһи барар. Онно Ника уолун нохто барса. Бу 1607 аллаах. Маһары Баһыыка бар. Маһары Баһыыка бар. Ити. Оча бүүсөпкеттен такултупат. Уоту биэни була 1660 сыллаахха Мымах уола Ника барар. Онтон манна була Ника уола Нохто барар. Эй, сөп сөп. Өйдөөтүгүт? Өйдөөн. Сиэнэ барар уолатта манна. Сиэнэ барбыт. Онтон эрдэ була уола барар Мымах Сөп уола. сөп. Сөп. Аха, сөп. Онон суолу арыйааччы Мымах уола Ника буолар. Очо мөкөрү. Чэ доҕоттор кэлли бу хырыга олох бэтээлбитин бээ тупсардыбыт ээ ол гынан. Үрүҥ көмүс буолла. Егор Иванович. А? Догдуруй доҕо тэһии кэлиэх. Олох онну гына кэлэ кэлэ манна. Кыл көмүл лаката. Кыл көмүл лаката. Эллэхедна ону кепте. Дер олох камераны чувствуйдан болотор. Олох ханна кытарар да ол дии көрөҕөт. Дьэ бу наһаа бу көстүбэт киһи кисилигэ диэн кинигэни ааҕаарыҥ. Уонна бэйбэйэҕин кытта кэпсэтээриҥ хайда хөчө кинигэ битигин диэн үллэстээриҥ. Мымах мымах сиэнэ Никович. Дьэ онтон өссө үчүгэйдик хасыһан ааҕын көрүҥ. Уонна миин кытта этээриҥ Георгиян ыһыспыккын да ыһыспыт булапа этээҕит. Угунма хөп болу диэн. Бүгүҥҥү курдук. Сөп, бүгүҥҥү курдук. Чэ, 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 Эйиэхэ бары түүнү баҕарабыт. Кытаатын өссө күүтэбит кэлээриҥ хэп Сени диэн тураммыт биһиэхэ баһаалыста иккис кыттааччыларбыт хоок седоҕотто дьэрэ. Эмискэ биһиэхэ дьэ уолаттар көтөн киирдилэр, ол курдук Семен Феоктистов, Сэргэх Сэмэн. Эптэ. Вот. Уонна Михаил Григорьев. Ага. Сөптөр мин аттыбар Михаил Григорьев олорор, салгыы Сэргэх Сэмэн олорор. Эптэ. Вот. Уонна то манна туох чуһуруйбуттары да отто Чурапчы улууһун дириҥиттэн төрүттээх Дьокуускай олохтооҕо Семен ди сөп онтон Михаил Григорьев буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыттан төрүттээх Дьокуускай олохтооҕо Железные дороги Якутии тэрилтэҕэ электромеханик. Үрдээх эбит. Сөп дьэ Семен Михаил насыня хайдах үчүгэй? Үчүгэй. Үчүгэй. Аха, инне фойеҕа көрө олордугут. Көрөн. Ойдор оонньууларын көрдүгүт. Дьэ. Ыйытыылар ыарахаттар дуу, чэпчэкилэр дуу? Ыарахаттар да бааллар, чэпчэкилэр Ыарахаттар да бааллар. Аха. Сөп. Онон дьэ билигин оонньуу быраабылатын бэккэ диэн билэҕит. Онон баһаалыста иккис паараларга бастакы ыйытыы бронза ыйытыыта маннык. Диэнэ чүргэ оҥосто кэтэн иһиэхэйиҥ. Сөпкө аһааһыны туох диэн аатылы баһааса манна ыйытыыны көрдөрүҥ эрэ. Манна бу дьон хааскалар көстөллөр. Манна көрдөрүмэҥ баһаалыста. Сөп Сөпкө аһааһыны туох диэн ааттыылларый? ПП, ВК, АО, ТТ. Манна была ПП. Правильное питание дьэ. Правильное питание дьэ. Привет. Ага, сөп. Оттон АО диэн тугуй? Алкогольное опьянение. Оттон ВК диэн? ВК Билбэтим ВКонтакте. ТТ диэн тугуй? ТикТок диэн да. Сөп. Эбэтэр бистэлиэп бар да? Ага, сөп. Отон АО диэн акционерное общество. Акционерное общество. А? Питаниеҕа сыһырдака. Терминология элбэх бу. Чэ, онон эһиги ПП диэн чөтүөр сөпкө хааны этэллэр диэтигит. Ага. А. А. Ыллыбыт сөп. Сөпкө хааны туох диэн ааттыыллар ПП диэтилэр. Сөп ту сыыһа ду. ПП хаамы сөп. Ол курдук дьэ этэргэ ылы правильное питание диэн буолар. Салгыы Ганс Христиан Андерсен Бүрэ Кустян диэн остуоруйатын билэҕит? Гадкий утенок. Аахпыппыт. Сөп дьэрэ. Бүрэ Кустян остуоруйатыгар кус оҕото туохха кубулуйбутай? Баҕа. Куурусса, хотой, куба, тураах. Үһүс вариант куба. Диэн билэҕин. Диэн билэбин. Ааха, хайдах? Бүрэ Кустян. Куба этэ да? Онтон оҕо сылдьан бүрэ көрүҥнээх буолла дии. Кууруссалар иҥиитэллэр быһыылааҕа. Кэлин э оннук улаатан Михаил бас үлэни билбэккин да? Оо, хомойох иһин билбэппин. Билбэккин. Оттон биһи көлүөнэ дьон билэбит, дьэрэ Сергей эн туох сыһанаатыҥ оччоҕуна? Куба. Баҕалсы Сэргэх Сэмэн. Куба. Куба. Хотой күн булбатаа да? Ок. Аха, сөп. Онон дьэ көрүөххүн Куба диэтилэр. Көрүөххүн сөп дуу, сыыһа дуу? Охта. Наһаа үчүгэй. Куба диэн буолла. Саамай сөп. Кус барахсан дьэ эппитин курдук дии Сэмэн эппитин курдук оҕо сылдьан атаҕастанар ахан, бары кинини абааһы көрөллөр. Алҕас кини кус кустарга төрөөн хаалар дии. Онтон дьэ улаатан эмискэ ки барылартан кырыһыабай куба буолан таххан дии. Вот ол курдук биһиэхэ дьэ Ганс Христиан Андерсен барастан айан барбыта аан дойду улуу остуоруйаһыта. Кини остуоруйаларыгар өссө эһиги ааҕыаххыт, билиэххит Дюймовочка туһунан, итиэннэ оловянный солдатик, вот эмиэ ити барыта Ганс Христиан Андерсен аха остуоруйалара. Сөп доҕоттор, бу бириэмэҕэ биһиги өркөн өй оонньуубут түмүктэннэ. Эһиги аныгы сырыыга бастакынан киирэҕит, онон дьоло хойутаабакка кэлээриҥ. Үчүгэйдик билигин киирэҥит студияны иһин кырдык чувствуйдаатахха билистахха аныгыска долгуйбакка олоруоххут, үчүгэй кыттыаххыт. Сөп, оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, мантан салгыы биһиги ханаалбытыттан ханна да ыраатымаҥ, хас бээтинсэ ахсын өркөн өй диэн биэрии буолар уонна ол кэннэ тохтуу түһэн баран чаас аҥарынан уонна диэн дьэ ыччат сөбүлүүр биэриитин бүгүн көрөгүтүө ыҥырар. Бүгүн таҥха туһунан кэпсэтиэхпит диэбиттэр, онон интириэһинэй буолара буолуо. Онон дьэ ханна да ыраатымаҥ. Сөп, онтон күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл санатабыт, бу бичик. Уруккута бичик билигин айар национальнай кинигэ кыһатыгар наһаа үчүгэй кинигэлэр тахха тураллар туһунан өссө төгүл анатабын бириэмэ хаалбытыгар этиэхпин баҕарабын. Уонна ити электроннай почтаҕа бэйэҕит анкетаҕытын ыытыҥ уонна биһиги биэриибитигэр кытта кэлэргитигэр ыҥырабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри.